Mana nih tim daftar isi manual tapi ngisi titiknya masih kayak gini? Ada loh cara bikin titiknya otomatis, gampang banget. Pertama, blok teks daftar isi, lalu klik kanan, pilih paragraf, klik menu tab, isikan jaraknya 15 cm, lalu pilih leader style yang kedua, terakhir tinggal klik save. Oke deh, sekarang tinggal tekan tombol tab dan selesai. Yang kedua, aku bakalan ngasih tahu cara agar file tidak bisa di-delete, copy, dan lain-lain. Pertama, kita klik kanan, lalu tekan Process, kemudian Security, lalu tekan Apples, lalu klik Disable, klik yang paling atas menu tab, pilih Allow yang paling atas, bisa klik, lalu kita ubah ke Deny. Kita oke, lalu oke lagi, dan selesai. Oke, kita coba hapus filenya dan tidak bisa dihapus.